Tobu te Thursday din Government Higher Secondary School aru Sub Divisional Horticulture Office laga mili kena dedication aru inaugural program thakishe. Program te advisor Madang Yanthan aru advisor KT Sukhalu pra special guest thakishe. Sub Divisional Horticulture Office Tobu tu Madang Yanthan pra khulai dishe aru Government Higher Secondary School Tobu tu KT Sukhalu pra khulai dishe. Inaugural program aru ribbon cutting ceremony te advisor Tata Bonghao Konyak, Tobu area aru Mokha area laga public leaders, Student Union, GBs, Department of School Education aru Horticulture, Government of Nagaland pra alag alag officers aru Government High School laga students khan bi mojud thakishe. Madang Yanthan pra kotha patia samay te janaishe, Tobu tu natural fertility thaki kena ekta bishi sundur jaga ase aru dunia te age jai thaka homoi modern technology khan chulai kena age jabole bhabna kuribo lage koishe. KT Sukhalu pra bi kotha patia samay te janaishe, Tobu Mokha laga manu khan ke department logote mon mili kena kam kuri jabole akha kurishe. Enika hoile mane distance thaka charibi na. Hoi jabo to. Bonghao sahab tu notun MLA ase. Ama khan tinjon bi notun MLA ase, kintu amar director sahab, tai bi director thakise, sahab tu etia advisor horticulture, ami bi service thakise. Ami khan tu hoile olop bi service laga aru department laga ki ki kuri ase jani thake. Tai bi ekdum chesta kuri ase. Apna khan laga road communication tu improve kuribo lage. Manu khan koise Mon pra Tobu toile ekdum bhal rasta ase koise, kintu kaile ama aha hisab toile ami bhal dekha nai tu. Etu duita department tu koi kena aha nishina. Life te important department bi ase. Education tu nathakise koile tu future nai. Ama khan bacha khan karne, younger generation khan karne education, you know, opportunity dia ase. Age te loi jabo karne. Etu laga facility dise. Horticulture and agriculture, farming. Etu tu livelihood karne na, ama khan nije life tu sustain kuribo karne. Enika hoile mane. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.